I think nabayo to keira ko begente kia sana ekarabangi na bako recognized lakini tinga tinga karabangi na bako recognized ko went ko recognized na basacha abangi na bula mongi na Martha Karua no mongi na oboli bo president gwe komanyene so ko appointed as a debut amid as a running mate they went to collect a lot of excitement asare unless yenye kama eta maana geta yande totamanyeti ekiagara ekeroli running mate engo monto nyolilo boli tokonyo koligi myake menge oso ago celebrate ekerele meti nyebere atamati ko sego bara arwe usembo ikimeti nyikianda na kerogenda bangina batanga bono bainyoirwe ya abangina twatora bangina ba kon Kenya ba turaire buya our chief justice omongino limata kome olino mongino makong sana abangina na Charity Nkiru baba ida te level yoko bori wa president muyortena aboreti batene ne nechika pana bare baba mosbati yosirtega laboso amona abande they have been serious people and in serious government positions. We have ladies very key ambassador chinko nguba ko representing say ito isiko therefore tinko nyara ko comprehend biyanga inki Martha Karua ko very excited ekiagere sabali mbone chage tinko nyara ko ere sabiya lakini ndo nyabangi na babuga tomo ko kasiringa nelio ondeta batanga tigabagoke kero monto kwa ligirio mwane myake menge me bana mogai prime yo to korandia ekara kwa bere morto na boko mo koranga no choibole lakini tuli ko bashwanga osone kimedi kianda tigamba sabera mayabo no basta kiave na singincho president Uhuru na le nivorup omweshimiwa Raila na le nivorup I think kina kia komeke difference kiara omosubati ko running mate ingeri gento kiage kwa namono eke kwa nego ge korunga abanta bangi special in Nairobi na nechinza mchago Kisumu banje to muga karaira sana manyangu siga bone keraira ko chora Martha Karua na boke ko begento kyomo ko kasabanta bangi na goeta nigo Martha Karua ne no nenjere bago skasukia baskine ngo bega tore karonso ngo bega tore mondo gede ko charo tore team eligo yari kona go buy time elindege ndeke go jo wateka kero kana ko bega ndo komisana lakini ya sabanto bande tore intungeri gento kyago kumemona